Азьланьтӥськом Светӥ дорын куноын телеадӟытонмес. Лулчеберет но туризм удысын адскымон инты басьто музейёс. Музей со вашкалазэ утись пӧртэм тунсыко арбериос пыр. Археология, этнография шедьтонъёс-а со, яке кыӵе ке коллекционерлэн, мае ке люкасьлэн коллекциысьтыз арбериос-а. Вот соос пыр асьмеос тодӥськом вашкалаез сярысь. Ижкарысь Кузебай Герд нимо музейын но трос гинэ тунсыко экспонатъёссы. Котькудӥзлэн соослэн та музее вуон сюрессы асьсэлэн, котькудӥзлэн аслаз историез. Чапак одӥгеныз сыӵе тунсыко арбериен дэмласьком али тодматскыны та адӟытонамы. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн фондъёсаз тужгес но дуно арбериос вань. Со фонд озьы ик нимаське «Тужгес дуноез». Гольык киын та арбериосты кутыны уг яра, адӟытонъёсы но туж шер поттало. Тунсыкъяськисьёс но тодӥсь-валась адямиос понна татысь арбериосты адӟон вуюэм потонэз юзматон кадь ик. «Музейная азбука» ӵектос улсын интернет пыр быдэс Россиысь музейёслэн чапак сыӵе шыкысъёсысьтызы арбериосын тодмато. Котькуд арняе выль арбери, огшоры ӧвӧл алфавитысь буквая. Музейёс данъясько, ушъясько но шумпотто узырлыкенызы. Та ӵектосэ пыриське йӧскалык музеймы но. Басьтомы, кылсярысь, Г букваез: граммофон но грампластинка. 20-тӥ даурысь 30-тӥ аръёсы поттэм арбериос. Граммофон сылэ музейын одӥгаз адӟытоназ, нош пластинкаез милям съёмкаосмы понна гинэ юри поттӥзы дуно фондысь. По всей России шедьыло, конечно, но соос редкость считаются. Соин ик тӥни та милям Ижевскын, как бы, Национальный музейын лыдъяське особо ценный предмет. Пластинка вылын рисоватьтэмын тужгес но популярной но знаменитой, кызьы, эмблема. Со пользоваться кариське вал популярностью быдэс 20-тӥ даур по всей Европе. Татын изобразить каремын пуны, кудӥз кылзӥське граммофонэз. И со пунылэн вань аслаз историез. Тодмо фирмалэн пусыз вылын суредамын фокстерьер Ниппер. Солэн кузёез Марк Барро фонограф вылэ куаразэ гожъялля вылэм. Пуны дышем сое кылзыны. Кузёез кулэм бере пуны но фонограф Фрэнсис Борролы, суредась вынызлы, кылиллям. Ниппер кузёезлэсь мӧзмыса фонографез кылзылэм. Фрэнсис суредам пуныез граммофонэн ӵош. Барролэсь суредзэ 1899-тӥ арын «Граммофон» нимо тодмо компания басьтэм. Со дырысен Ниппер нимо пуны котькуд пластинка вылаз пуксем. И татын даже вань надписез «His Master's Voice», то есть голос его хозяина. То есть озьы ик со нимаське, и та пуны луиз символ быдэс, не знаю, быдэс эпохалэн, грампластинкаослэн и граммофонъёслэн. Таӵе тунсыко но дуно арбериос асьме шаере вуиллям Быдӟым ож бырем бере Германиысь. Вуэмын оло кытысь, кин кутэмын, тоже ум тодӥське. В общем, сыӵе пеймыт началоез историезлэн, ну, сыӵе умой финалэз, а мар-а, йӧскалык музейын вуиз, и табере ми тае эскером, вуттом вуоно поколениослы. 45-тӥ аръёсы Европаысь ваем трофей табере Кузебай Герд нимо музейлэн азбукаяз дано инты басьтэ. Кыӵе эшшо тунсыко арбериосын, историен герӟаськем тӥрлыкен тодматскыны луэ шаертодонъя йӧскалык музейын, Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын? Кыӵе ужан амалъёссэс соос уже куто туала вакытэ? Вот со сярысь вераськыны студиямы ӧтимы та музейын тыршись ӧнерчиез Надежда Кузнецоваез. Ӟечбуресь, Надежда. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну вот тӥ асьтэлэсь музейдэс туала лыдъяськоды-а, туала улонлэн куремезъя вамышъясь? Мон малпасько, ужез туж трос на ай луыны туала музей, но ми котькуд ар бадӟым-бадӟым шагъёс лэсьтӥськом. Ми тыршиськом ужаны, уже пыртыны пӧртэм, ну, выль амалъёсты. Кылсярысь. Кылсярысь, куке мон лыктӥ музее ужаны, 5 ар талэсь азьло, театрализованной экскурсиос ми ум на ай ортчытӥське вал. Музейын соос уг валало на ай вал. Озьы луэ шуыса. Озьы луэ шуыса, озьы можно лэсьтыны шуыса, и со калыклы туж яралоз шуыса. Например, милям вань театрализованной экскурсиос, кудъёсыз ортчо музей пушкын, вань экскурсиос театрализованной, кудъёс ортчо быдэс городтӥ. Пӧртэм точкаосын пумитало. Со квест. Не квест, но пӧртэм точкаосын экскурсантъёсты пумитало, например, купчиха. Со маде ижевсклэсь купеческой историязэ. Пумита соосты оружейник. Оружейник со, наверное, одӥгез главной персонаж со экскурсиын, кудӥз маде завод сярысь, оружейникъёс сярысь, кафтан сярысь. И со сыӵе театрализованный представлениен куноослы, город куноослы, конечно, тросгес но тросгес яра. Йыре, музей городэ потэ ини. Собере туж мон шудӥсько купчихаез. Вообще музее пырыса мон йырам но ӧй вал, мынам сомында ужъёсы луоз шуса пӧртэмесь. Мон театрализованный ужъёсын но карко. Купчиха но, удмурт ныл но, ӟуч ныл но. Кинэ мон шудылӥ ини? Немецкой кышномуртэз но мон шудылӥ ини. В общем, а ваньзэ тупаськод кадь. В общем, музей пӧртэм амалъёсты ужаз кутэ. Собере тумошо луэ, куддыръя городын сылӥськод, купеческой нарядэн, дӥсен адямиос ортчо, улон уг дугдылы, и мон чепецэн, купеческой нарядэн сылӥсько. Тросэз лыкто просто фотографироваться кариськыны монэным. Мон... А кыӵе интыын сылӥськод? Ну, яра, яра со тӥледлы. Мон вообще яратӥсько калыкез, яратӥсько калыкен ужаны, соин ик мынам та уже туж яра, кельше аслым но, музейын но кельше, городын но кельше. Кыӵе интыын сылӥськоды, купчиха луыса, лыктэм потэ, куспоктэмэ пуксем. Пӧртэм старинный купеческой коркаос дорын. Соос, вошъяськоды интыдэ? Вошъяськомы интымес, по улице Горького, например, со купеческой застройка вань, отын ми пумитаськом куддыръя мукет кыӵе ке но исторической корка. Калык лыктэ-а нош, вот, калыклы та тунсыко-а амалды? И кинъёс ӵемгес, тросгес? Дорамы ветло Пермысь туристъёс, Самараысь ветло, Казаньысь ветло. Нырысь ик жингырто, гожтӥсько. Жингырто, жингырто, юало, ма тӥлесьтыд можно учкыны. Ми, конечно, сразу вераськом удмуртъёс сярысь. Тодматске титульной нациен шуыса. Удмуртие лыктӥды, тодматске удмуртъёсын. Ми соослы предложить тӥськом театрализованная экскурсия, и вот чаще всего соос выбрать то именно сыӵезэ. Малы ке шуоно, со театрализованная экскурсия, например, ну, кызьы, по ходу экскурсии соос ещё музее пыраны быгато на. Малы ке шуоно, милям музей находится историческое здание, Арсеналын. И, конечно, раз ми татчы ваим ини, обязательно куноосты пыртом ини музее, возьматом, ну, кызьы. Удмуртъёсын тодматӥ сыӵе театрализованной вань экскурсиосты? Удмуртъёс сярысь туж трос пӧртэм театрализованной экскурсиос вань, кызьы ай нимаське со. Мон одӥгаз вал, адӟи, кызьы выль кен дӥсяло лыктэмъёсты, эмеспи дӥсясько. Вот, ну, свадьба в музее милям вань. То есть именно ми сое предлагать тылӥм вал сюанъёслы, куке молодожёнъёс ветло отын, президентский дворец дортӥ, фотографироваться карисько, вань куноос сыӵе централизованно, организованно пыро музее. И ми соослы возьматӥськом кык-куинь обряд. Мадиськом, особенно таӵе экскурсиос куто, тунсыко, кинлэн родственникъёссы не Удмуртиысь ӧвӧл, татысь ӧвӧл. Вот, например, одӥг пол дорамы сюан ортчытӥзы, кызьы? Африкаысь. Ӧвӧл, не Африкаысь. Молодожёнъёс, кудъёсыз Петербургысь но Москваысь лыктӥзы. Соослэн кудзылэкен, чыжызы-выжызы татын, чыжызы-выжызы татысь. Соос лыктӥзы, и дорамы чебер ортчытӥзы выездная регистрация Арсенал дворын, сэре пичак тодматскизы удмурт сюанэн, обрядэн, о. А невеста бызись ныл ачиз ик-а бызись ныл луэ? Ну, чаще всего уг, чаще возьматӥськоды-а? Ми дӥсяськом солэсь эшсэ, малы ке шуоно, невесталэн причёска, макияж, фата, сое ми не тревожим. Ми солэсь матысь эшсэ солэн кузпалызлы-а, мар-а сётӥськоды? Ум, ум, ми просто возьматӥськом. А, между прочим, удмурт сюанъёсын вал сыӵе йылол? Йылол, о. Невесталэн эшез, солэн особенной йыр йыркутэтэз вал, кызьы, кышетэз-а, мар-а, со бантикен вал. И сое, со сразу озьы возьматэ вал. Мынам тоже быземе потэ ини шуса. Мон вуи ини, быдэсми ини. И кызьы ӟучъёслэн букет невесты, асьмелэн со бантик невесты. Ну, почти можно шуыны озьы. И куноос со ныл шоры учко вал ини. И вуоно арын, может, со ныл доры кураськыны лыктозы шуса. Вот, вот. Так что соиз но пичак обычай, тодэ ваён, луэ. Тодэ ваён луэ, о. История. Нош тӥрлык сярысь верано ке, тани Света кылпум поттаз вал ни, ведь тӥрлык кызьы ке выльдӥське-а музейын? Тани, шуом, сэпын музейын сямен ик адӟыны быгатэ адями, ну, кыӵе ке но презентациостэс, яке тани гожтэтъёсты берыктыны кин кутылыны ум быгатэ ук. Экранэ сое поттыны луысал. Милям вань экранъёс, милям вань пӧртэм пумъёс, вань просто электронной рамка, например, кытын презентациын кадръёсын, слайдъёсын ортчо фотографиос, документъёс, ну, кин гожъямъёс. Кин гожъямъёс, о. Вань милям, кызьы нимаське. Куараен со экранын мынӥсь со, шуом, суредъёс кызьы ке но куараё-а соос, яке лыдӟыны кулэ-а сое, учкыны? Тоже пӧртэм. Вань кудъёссэ лыдӟыны гинэ луэ, вань кудӥзлэн ке музыкальное сопровождениез вань. Шара верамын. Шара верамын, о. Адӟисьтэмъёс, ой, кылӥсьтэмъёс, адӟисьтэмъёс. Вань милям сыӵе экран, кызьы нимаське, вот уг тодӥськы. Экран, кытын можно зӥбылыса учкыны презентациез, например. Милям туж современный в этом плане адӟытон «Природа Удмуртии». Отын можно экран вылын шудыны но, например, кылсярысь, шедьтыны пудо-животлэсь пытьыоссэ. То есть соосты зӥбылоно и со тыныд возьматоз, шонер-а тӥ ответ сётӥды-а, да, шуыса. Али нош вань ик программаос пӧртэм, тани очки мар понӥськод но, виртуальная реальность. О, пӧртэм урамъёстӥ но ветлыны луэ, Париже, кытчы. Таиз милям голубая мечта. Вашкала Удмуртие. Вашкала Удмуртие вуылыны озьы уг луы на. Голубая мечта пока сыӵеез ӧвӧл на. Ну, милям вань зато, кызьы вераны со. Ну, со «Природа Удмуртии» тӥ потӥськод, залтӥ ортчиськод, татын тылобурдоос возьматэмын, татын пӧйшуръёс возьматэмын, мынкод, мынкод, но ӝуатӥське звук. И тыныд сразу кылӥське, кызьы та тылобурдоос кырӟало, кызьы пӧйшуръёс сиктӥ ветло, тургето, ма соос каро. Очки но поныны кулэ. Тани вань сыӵе проект «Большие гастроли» нимаське. Куке театръёс ог-огзы доры куное ветло, вошъясько ужан амалъёсынызы. Нош музейёс куспын кыӵе ке но сыӵе амалъёс вань-а? Тани одӥг музей кыӵе ке ужан амалэныз вошъяське мукет музее. Яке адӟытонэныз, экспозициеныз. Москваысь кыӵе ке бадӟым музеен. Ну, ветлӥськом куное. Ну, со не куное, кызьы со нимаське, больше командировка, тодматскыны. Кӧня ке ар талэсь азьло быдэс музеен, быдэс автобусэн, 40 адямиен ми ветлӥм Пермя вань музейёсты. Ну, не ваньзэ, ми кӧня вуим одӥг-кык нунал куспын. Главнойсэ ортчим. Ветлӥськом ми Можгае но, например. То есть не только бадӟым музейёсы, но и муниципальной музейёсы но ветлӥськом, соосты но котьку дорамы ӧтиськом. Кытчы ветлӥм на, Казане ветлӥм на ми, тоже тодматскыны амалъёсынызы. И музей сотрудникъёс милемдыз пумитало, и соос больше верало, тодмато экспозициен, тодмато адӟытонэн, верало не столько предметъёс сярысь, а кызьы соос предметъёсты возьматыны выро калыклы, куноослы. То есть милям сыӵе специфичной экскурсиосты ми кылзӥськиськом ини. Зэмзэ ке, ёросъёсын но кыӵе тунсыко шедьтонъёссы луо, асьме ёросъёсын. Вот, ну, котькудаз сямен шаертодонъя музейзы вань, о ведь. Дуно арбериос, кудъёсыз, оло, тӥляд музеяды но ӧвӧл. Пичи-пичи деревняысь но можно шедьтыны вот дунтэм просто арбери, кудӥз дуныз ӧвӧл, дуныз ӧвӧл, дуныз ӧвӧл, о, дунотэм, вот. Ужан амалъёс сярысь верано ке, тани тӥляд, шуом, асьме удмурт музейлэн кыӵе амалэз мукет шаеръёсысь музейёслы, шуом, адӟем карымон луиз? Маин паймытыны быгатӥды ини? Паймытыны быгатӥм. Вот. Я не волшебник, я только учусь. Мармылы соос вожъясько. Ну, Мае мон адӟылӥ, синмасько театрализованной экскурсиослы как раз таки. Асьмелэн со малпаммы, тӥляд? Ну, асьмелэн малпаммы со ӧвӧл дыр, но Чайковский музейын кемаласенгес ни музей юртаз таӵе представлениос. Ну, собере мыным тани тунсыко, тӥляд музеяды сыӵе пичиос понна мастер-классъёсты дасяськоды. Квестъёс. Квестъёс пӧртэмесь. Тӥ со ласянь озьы кыскыны луэ пиналъёсты. Малы ке шуоно, музей кыллэсь ик пиналъёслэн вушилэмзы потыны кутске. Соос дышемын, что музей со отын ваньмыз кулэм арбериос. Мӧзмыт вашкала. Мыным куддыръя потэ сыӵе проблема, сыӵе пиналъёслэн малпанзы потэ система образованиялэсь. Малы ке шуоно, соосты юатэк, маратэк куто, иско пумло экскурсия. Кыскыса. Кыскыса. Тон кулэмын. Уг юало, яра соослы, уг-а яра соослы. Милям вань ужаммы сыӵе одӥг интересной организациен, кудӥз кутэ и 90 студентъёссэ вае на 4 часлы быдэс музеен тодматэ. Мон тоже музеез ӧй яратысал. Куке монэ 4 час отын. Галочка пуктон понна. Ну, видимо, мы кемалась вераськом ми соослы, что давайте ми тӥледды скидка лэсьтом, кык-куинь нуналлы айдате люком, хоть пиналъёстэс жалялэ. Вот зэмзэ но тани библиотекаосын али озьы ик учкиськод но паймиськод, сыӵе трос егитъёс ини шуса, оло со выль технологиосын герӟаськемын. Музейёсын но син азе пуксё сыӵе шальёсын учкисьёс. Таӵе егит нылаш ужа музейын, малы музей быръемын? Малы ке шуоно, мон яратӥсько историез, яратӥсько пиналъёсын ужаны, яратӥсько трос тодыны. Мон куке трос тодӥсько, и тодӥсько сое, трос тодӥсько шуса, мон пельпумъёсы ик шонерско. И мон валасько, маке но мон та дуннелы умойзэ вайисько шуса, умойзэ лэсьтӥсько шуса. Урокъёсы лыктӥсько и адӟисько, куке пиналъёслэсь син ӝуамзэ, озьы ик мынам сюлмы кырӟан кутске. Дорады музей лыкто ке ведь? Дорамы музей лыкто ке, ми ке кытчы ке ветлӥськом, алигес ми ветлӥм Можгинский районысь Бадӟым Уча гуртэ, отын урокъёс ортчытӥм, тоже возьматӥм. Передвижной тӥляд со, а? Передвижной адӟытон сӥземын со вал войналы, возьматӥм предметъёс, ну, кудъёссэ можно вал кутылыны. Планшетъёсысь мон мадӥ но, возьматӥ но фотографиосты, документъёссы. Синъёс ӝуатско, и история урокъёсын туж трос час ӧвӧл сӥземын местной краеведческой историялы. И куддыръя дышетӥсьёс просто уг вутто сое, ну, кызьы, уг вуо сое вераны, сётыны пиналъёслы. А татын одӥг урок куспын сыӵе концентрированная доза знания сётӥське. Кылоно, адӟоно, юалоно. Юалоно. И собере выль адями лыктэ, выль адямилы котьку но тросгес внимание обращаться кариське ук, чем. Таӵе, таӵе чебер, тунсыко кышномурт нылаш. Алигес дышетӥсьёс тоже веразы, вот пе милям пе сыӵе историен мед дышетӥсь луысал ке. А тӥ дышетӥды ук историялы? Мон одӥг ар ужай дышетӥсь историен. Кытын вуттӥды ужаса? Ижевскын. Вот. Но воштӥды музейлы школадыз. Музей мыным матынгес луиз. Малы ке школаын туж, туж кипучий, туж ӝог улон, и малпаськыны но врема ӧвӧл, маке но пуксьыны но, успокоиться кариськыны но ӧвӧл. Музейын мукетгес, музейын можно творчестволы сётӥськыны. Творчестволы сётӥськыны, музейын можно пуксьыны, малпаськыны. Планъёсын висьтэмыт кадь. Музейын можно малпаськыны, ма именно тыныд интересно луэ. Этнография, оружие, мотоциклы. В общем, пӧртэм тематика. Ма ещё Йӧскалык музейын туж умой на, милям можно учкыны, тодматскыны вань Удмуртиен в миниатюре. Кин ке кытысь ке кыдёкысь лыктэ ке, дорамы можно тодматскыны промышленной туризмен но. Мотоциклы, оружие, этнография, история города, экология, то есть природа, ваньмыз вань. То есть али гастрономический, гастрономический туръёс тоже милям вань, пельменная экскурсия, тоже театрализованный. Тыпыртон можно дышетыны дорамы, крупорушка можно бергатыны. А пельнянь кытын веръяны, тӥляд отын пӧзьто-а, мар-а пельнянь? Ну, пельнянь можно учкыны гинэ. Вот умой луысал кытын ке дорамы ке, туж дорамы ке луысал кыӵе ке ещё кафе национальный. Ну, пока бордады. Бордамы, именно музей бордын кытын ке. Но залды, кытын концертъёс ортчылыны быгатысалзы, пичияк кыӵе ке но камерный. луысал ке. О-о, ну, мед луысал, да. Ну, залъёс, на самом деле, милям умоесь, соосты просто кызьы в порядок тупатоно. Тупатоно, красьтоно. Тупатоно, со бадӟым проблема даже не в плане денег. Коньдонэн сомында проблема ӧвӧл, Арсенал со историческое здание. И сое йӧтылыны уг яра. Туж кыӵе ке куронъёс. Даже колоннаосты но подкрасили и, в общем, йӧтӥзь со понна. Так что секыт ситуация именно. Котькуд вишты понна веран кулэ. Вот, малы ке шуоно, Арсенал со памятник архитектуры федерального значения. И одӥг ласянь тупатоно кадь, куашка кадь. Мукет ласянь йӧтылы. Вот, малы ке со туж трос документъёс, туж трос пӧртэм разрешениос кутылоно, нокыӵе стенаосты, ну, кызьы, паськарыны нельзя ни в коем случае. Кортчо шуккыны уг луы. Со пандусъёсты но, кудъёсты установить каризы, ар, наверно, со вылын ужазы. Малы ке шуоно, даже со плитка но, кытын сылэ Арсенал, со тоже считается памятник. Исторический. Ну. Ну, мон али, наверно, грубогес верасько, то есть мон со вылын ӧй ужа, ну, мынам кылэме вань, что... Ну, йырам пыремын. Йырам пыремын мынам накрепко. Ачиз юрт экспонат. Мон али магазинэ но лыктӥсько ке, киосме сразу бышкан куанко учкисько. Дышемын музейын но мае, кин кутылыны нельзя шуыса. Вот сыӵе профессиональная деформация мынам кутскиз ини. Туж бадӟым тау, Надежда, туннэ мылкыд карид лыктыны шуыса. Туж трос тунсыкозэ тодӥмы. И та ӝуась синъёсыд азьланяз но котьку сыӵе ик ӝуасесь мед кылёз. Вот мон но ӝуась синъёсыз сярысь верам потэ вал. Таӵе мылокыдо, ужзэ яратӥсь адями ужа бере музей уж борды, басьтӥськемын бере, азьланезлы оскон вань, музейлэн азьланезлы. Тау тӥледлы. Нош мынам сӥземе но оскеме, оло, оскисько но шуыны быгатӥсько ини, адӟем карымон кубок. Кема ик уз улы дыр, кияды вуоз дыр шуыса. Надеюсь, надеюсь. Тау тӥледлы. Тау. Ӟеч луэ. Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлыс вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлыс вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Пумтэм шумпотонэн анаелы нырысь узыосты мон вайысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Котькуд нунал ук вал мусо но выль, быдэс дунне вал кадь чагыр но льӧль. Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлыс вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлыс вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. сяська возьёс вылтӥ али но гольык пыд бызьылысал. Выльысь берыктысал пичи тырме. Таин ваньмыз. Утелэ асьтэлэсь аспӧртэмлыктэс, тодэлэ шаермылэсь но калыкмылэсь историзэ. Соку асьмеос но бадӟым дунне сяська керттэт пушкын яркыт буёло сяськаен пиштыны кутскомы. Тазьы туннэ понна ми люкиськиськом тӥледын. Шутэтскон нуналды пайдаё мед луоз. Учкелэ милемыз котьку но. Туж оскиськом, туннэ пумиськонъёсмы тӥ понна пайдаё но нодлыко пӧрмизы шуыса. Сӥзисько тӥледлы шудо но тазалыко кыльыны. Ӟеч луэ.